yn ôl rwan. Ydych sgriptiau chi gennych chi? Yndyn? Barod? Iawn, ffwrdd ni felly, achos y peth cyntaf sy'n digwydd ydy bod ni'n darllen y dudalen i gyd gyda'n gilydd. Yn sydyn, dyma Don anferth. Yn golchi dros y bad. Ac yn fy mwrw i. Dros yr ochr. Ac i mewn i'r môr. Llynces i. Lond ceg. O ddŵr hallt. Pan ddaeth fy mhen allan o'r dŵr. Neu mas o'r dŵr, okay. Roedd y badau. Yn bell o ddiwrthau. Roedd y current yn gryf. Ac yn fy nhynnu i gyfeiriad gwahanol. Tries i nofio at y badau. Ond roedden nhw'n ymbellhau. Ac yn ymbellhau. So os oes geiriau'n gorffen mewn hau, mae'r acen ar yr hau ymbellhau. Mwynhau. Mwynhau. Roedd y tonnau'n uchel. Yn golchi drosta i. Ac ro'n i'n llyncu. Mwy a mwy o ddŵr. Yn y diwedd, roedd yr ymdrech yn ormod i fi. A llithres i. O dan y dŵr. Pan ddihines i. Roedd yr haul yn tywynnu. A'i wres yn llosgi fy wyneb. Right, so ar dudalen 7, mae gyda ni llynces i, iawn, tries i, llithres i, dihines i. Iawn, so felly, yr S-E. Iawn? So ydych chi'n gallu dweud cerdded i, redes i, neidies i, darllenes i, yfes i, bites i, peinties i, dringes i, unrhyw beth. S-E. A dwi'n mynd i fod yn pedantic iawn ynglyn â hyn. Right? Hyd yn oed os ydych chi'n ysgrifennu ais i, ydych chi ddim yn dweud ais i, ydych chi'n dweud S-E. Right, okay? Felly mae hynny'n bwysig iawn. Neu, gogs, Ynys Môn. Be ydych chi'n dweud yn Ynys Môn? Yeah, so mae weithiau yn y gogledd, mae'n cael ei ynganu fel ishi. Right, so mae pobl yn dweud rhywbeth o welishi. Welishi. Yeah, and welishi. Welishi. Un, dau, tri. Welishi. Iawn, da iawn. Okay. Right, okay. Dyna gwahaniaeth rhwng Cymraeg llafar a Chymraeg ysgrifenedig. Troi i dudalen 8. Be di wahanol rhwng dihines a deffro? Hwna ydi o. Dihines i, deffres i. Ia, felly dyna gwahaniaeth. Ia, achos deffro, mae deffro a dihino yn golygu yr un peth. Un arall o'r pethau de gogledd yma. Deffro, dihino. So, mae dihino ydi come out of sleep. Dyna beth ydi ystyr. To unsleep yourself. Dihino. Achos hun ydi fel hen air am cwsg. Beth ydi'r gair yma? Chi wedi gweld y gair yna o'r blaen? Hunllef. Nightmare. Achos beth ydi o? Sleep shout ydi nightmare yn Gymraeg. Hun llef. Llefen? Beth ydi llefen? Llefen? Crio? Crio neu llefen. Mae pobl de Cymru'n dweud llefen. Llefen hefyd. Felly, hunllef, a sleep cry. Achos ydych chi'n cysgu. Llefen yesterday. Ie, llefen, ie. O, ti'n llefen.
Llefen fel babi, ie? Felly, reit, iawn. Felly, llefen, ie. Iawn, so hyn llef, nightmare. Felly, dihino yn y de, yn y gogledd, deffro. So, deffro yn y gogledd. Dihynesi, pawb? Dihynesi. Deffrosi. Deffrosi. Dihynesi. Dihynesi. Deffrosi. Deffrosi. Iawn, dyma ni, da iawn. Yn y man, byddwn ni'n chwarae tennis gyda'r geiriau ar dudalen saith. Ond, cyn hynna, beth yma ni weld sut hwyl gafodd rhai o'r criw pan wnaethon nhw i gael gweithdi workshop efo'r artist lleol Rhiannon Roberts. Wel, dyma neis ar draeth Cei Newydd efo Rhiannon Roberts. Haia Rhiannon, sut wyt ti? Good job. Artist ydy Rhiannon, a dyma un o'r enghreifftiau o'i gwaith hi. Felly, ti eisiau deud wrthyn nhw beth i her nhw heddiw yma? Eich her chi yw treol neu rhywbeth yn union fel hyn. Yr her I bedwar o dysgwyr heddi yw peintio. Beth di'r rhain? Cerrig. Lle ti'n cadw dy brwsys di? Di dal yna? Fan hyn. Oedd e fel hyn gyda? Roedd e. Ie, dwi eisiau brwsh gwahanol rwan, dwi'n meddwl. Ha? Ti'n moyn brysio? O, mae gen ti... Yna? Lliwiau tywyll. Mae'n dywyll yma. Mae'n noson tywyll. Stormus. Wyllt. Mae'r gwynt yn... Mae'r gwynt yn chwipio. No, Ie. Mae'r gwynt yn chwipio gwynebau o teithiwr anffodus. Felly, beth ydy'r weledigaeth vision? Llawer o joio. Ie. Hwyl o sbri. Ie. O, mae draig yn llun Ryan. Mae'n rhoi llawer o meddwl, Ie. achos mae eisiau iddo yr bachgen ennill rhywbeth. Ti'n cymryd yr her yma o ddifri, seriously, ar ferchog. Yn ddifrifol iawn, tan i'r olygfa golli rhywfaint o'i hypel. Pan benderfynodd y fechgyn, beintio rhywbeth arall. Wel, del iawn. Aros! Be ti'n neud tatŵ? Picasso! Picasso. Wrth gwrs, yn ei gyfnod dryslyd. Si! Maen nhw fel... Yey! Da iawn! O Drian Oriano, hi sy'n gorfod penderfynu pwy yw'r enillydd. Mae wedi bod yn anodd iawn, ond Alun. Paid â dathlu gormod Alun, wyt ti ddim yn gwybod beth yw'r wobr eto. A dy wobr arbennig ydy, ti'n cael gwers Gymraeg ychwanegol hefo fi. O! Iawn? O, ochor teg. Paid trio mor galed tro nesaf. Da iawn. Alun di cael hwyl ar yr arlunio. Iawn. Tennis? Tennis. Nôl yn ni rwan at tudalen saith. Ymunwch gyda'r hwyl. Yn sydyn, dyma Don. Yn golchi dros y bas. Ac yn fy mwrw. Dros yr ochr ac I mewn i'r môr. Llyncis I lond ceg o ddŵr. Pan ddaeth ymhen allan o'r dŵr. Roedd y badau yn bell o fi. Roedd y cyrynt yn gryf. Ac yn fy hynny I gyfeiriad. Tries I nofio at y badau. Ac roedden nhw, ond roedden nhw'n ymbellhau. Da iawn. Ac yn ymbellhau. Roedd y tonau yn golchi drostoi. Ac ro'n i'n llyncu mwy a mwy o ddŵr. O, ddŵr, o ia. I ni diwedd. Ia. Yn y diwedd, roedd yr ymdrech yn ormod. I fi. A llithres. O dan y dŵr. Pan... roedd yr hael yn... Tywynnu. A'i wres yn llosgi fy...
Rwan, cadwch eich sgriptiau yn handi achos fydd angen nhw arnach chi yn y rhan nesaf i edrych ar dudalen 8. Ac yn y rhan nesaf hefyd, bydd gawn ni gan fach arbennig gan Polw. Nice.